croeso nôl. Croeso nôl i'r stream heddiw. Heno yw'r noswaith. Dwi'n mynd i Curo'r Boneddiges Lwc. Diolch Emrys am roi'r heads up am y mic. Yeah. So, mae angen cael triple A game, nid just A game fi heddiw, ond bod, dim camgymeriadau o gwbl. Felly, yeah. Ti allu clywed nawr? Di yn okay? Lefelau sŵn, sain. Here we go. Game audio mymryd lawr falle. Okay, cool. Diolch. Just check bod dim feedback. There we go. Ti yn okay? Right, fi'n mynd i mynd am y ryfelwr. Ond tro yma, fi'n mynd i bod fwy amddiffynol o'r dechrau. Buckle up. Yay! Nice. Yeah, buckle up big time. Felly, ail-rolio dis. Ail-rolio. Ail-rolio. Dyma ni, boys. Come on, amdani. Oh, nice. 6. Na. Oh, dim angen. So dyna ni. Curo'r bot robo. Right, mae bot robo ond yn neud 3 niwed pob tro. So, y swynwr yn gwell dwi'n credu. Achos mae fe gyda 4. A na I wneud y bot robo. Boom. Hyfryd. Right. Just eisiau gweld. Bot robo. Oes modd edrych? Na, ddim quite. So, gwella. Ooh, buckle up. Yeah, ti'n iawn. Mae rhaid... Dyma'r un, right? Dyma'r un, right tan y diwedd. Fi ddim yn mynd I brysio. Mae'r tarian 6 na'n hyfryd. Mae dallu dis ddim diwedd y byd, really. 1. So, 4. 6. O, 2. O, mae 12. Mae tarian o 12 yn mynd I bod yn help mawr iawn. Fi'n credu gallai just cymryd hwn. Os edrych ar y tarian sydd â fi, dyna yw'r tric o hyn ymlaen. Yw I cadw'r tarians I fyny. A just max. Rai bod hwnna'n 6. So mae hwnna'n 6. Okay. Mae tari'n 18 dy fi, so mae hwnna'n fine. Odd. God damn it. So mae hwn yn oddrif. So, fi'n meddwl mae'n oddrif, mae'n 1, basically. Oh well. Switcho I hwnna, fi'n gwybod mae'n 5.
nawr yw'r amser. Boom. Perffaith. Nice. So, beth sydd dyn ni fan hyn? So, literally, falle dylen ni wedi cael y tisiog a wedyn gwella. Oh well. Tarian 6. Yikes. Wedi cael gwared o tarian fi. Tri. 6. Sy'n ffain, achos mae'r tarian fi... Just fo fi'n cael y 6 na yn y tarian. Fi'n hapus. So, yeah. Cool. Hwna ond yn mynd i roi 3 o niwed. So, 5. Actually, na I cymryd hwnna. Tarian. Oh. Come on. Boom. 3. Dal 5 tarian. 3, 2, 4. Okay. 5. Tarian o 9. Oh damn, ma'n mynd i roi 9 niwed sy'n ffain. 3 niwed. So, boom, done. Done. Good. Croeso. Dwi angen... Na i ddim defnyddio'r afal eto. Na I aros, achos mae hwnna'n neud gwellhad o 10. Mae ddim really angen e. 5, 6, 5. Falle mae'r sioc yma sy'n mynd i dal fi nôl ychydig. Dibynnu. Oh, that's okay. 6. Come on. Come on na. Dyma'r un. Dyma'r rediad. Oh. Oh, God. Switcho I... Na. Beth mae squid... Na. Fi'n gwybod mae hwnna'n neud 5. Okay, dim diwedd y byd. Achos... daro. Dwi'n neud hwnna, switcho fe I... So 7 tarian. Wych. Oh dear. 14. Ail rolio 6. So switcho brwydyr fi am 5. Dim ond 7 sydd angen nawr. Oh damn. So 6 a 2. Actually,
Fi ddim eisiau cymryd y risg. Mae'n risky ofnadwy os fi'n erbyn y byd. Boom. Done. Right. Nawr, beth sydd angen y mwyaf? Probably hwnna. Achos edrych arno fe. Os mae ryfelwr yn marw, dyna diwedd y gêm. Cryf yn erbyn Gwenwyn, so na I ddim bother o dy Gwenwyn. 5, 6. Gwanhad o 3. O, mae fe'n ei Gwenwyns, okay. Beth sy'n cryf? Beth sy'n dy fi sy'n cryf yn erbyn Gwenwyn? O, mae'n cryf yn erbyn Gwenwyn. So... swapio I Tisiog. Then I swapio nawr Tascmon. Boom. So mae hwn yn ail ddefnyddiadwy. So great. Now, do we get of it? Probably 5. Nah. On a risk. So I swapio I rhywbeth cryfach. Falle bot robo. Cos dim ond 6. Wel, dim ond 4 sy'n rhaid I fi wneud tro yma. So, dylen ni bod yn okay, yeah. O, angen 6. Na. Ond mae'r swynwr yn neud 5. Dis arall. Boom. Dyna ni. A fi am y dyn gwiail gyntaf. Mae lefel 4. Yn wan I dan. Okay. Cael 5, please 5. Yay. Switcho nawr. I'r swynwr. Neu di yna'n gormod o risg. Rhywbeth cryf. Eilrif. Ah! 6. Mae hwnna'n gwneud 11. Felly... dwi'n mynd amdano fe. I suppose gallai switcho. A rhoi 1 bot robo. Ah! Yw it on now? Okay. Bot robo bach yn rubbish anyway. Dim doubles. Ond falle bydd double dy fi nawr. Oes. Oh, hyfryd. Oh yeah. Hyfryd, hyfryd, hyfryd. So, allan o'r rhain, pa un sydd gyda'r pethau... Ah, probably a Tascmon. Cos nawr, neu 2... Un minute, os fi'n neud 6... Oh, mae ddim yn mynd i neud gwahaniaeth. Okay. 3.
tro nesa. Ah, fine. Perffaith. 5. Boom. Wow. So, pwy dwi'n mynd i gwella? Dyna'r cwestiwn mawr. O pethau sydd yn handi cael, mae swyn o'r tisiog. Mae'r tasgmon yn eitha handi. Beth sydd fan hyn? Dis ychwanegol. Good. Whew. Right. Tarian. 5. Switcho. Swyn o'r... Na. Lle di'n gwiael? Dau a dau. Yn okay. Am nawr. Daro. Newid o 5 llosgi 1 dis. Suppose. Mae'n okay. Mae'n worth rhywbeth. 4 a 6. Yeah, mae hwnna'n decent. Mae'r sioc yna really handy. Cadw I lawr. Fantastic. Switcho nawr i'r... Beth fi'n mynd am? Mhenfil... Yn okay. Yn gyfer tro nesa. Woohoo! Yes! Come on. Oh, that's really odd. I think him 5. A tree. Saith nawr. Beth sy'n mynd I roi saith I fi? Falle. Yeah. Yes! Bach o trivia, mae'r merch yna actually yn wneud streams a mae'n canu ar Twitch. So, oedd yna'n eitha random I gweld hi mewn... Saith. Swynwr. Tisiog. 4. Falle hwnna. Risky. Pro moves yn fanna. Yeah. Yeah. Mae rhaid fi... Fi'n dweud, mae rhaid fi dod â A-game fi. Sdim chwarae gwmpas bellach. You know. Mae just yn... watch this space, mae'n bwysig. 5. Right, here we go. Come on. Rhywbeth gwell na 1. 3. 3 a 3. Aha. Tasgmon. Achos dwi'n gallu neud 1 sioc. Fi angen neud rhywbeth bach fwy special na just newid. Mae rhaid I fi bod yn rhywbeth. Okay. Switcho I Cantores. Boom, boom. Fe hwn lawr. Right. 16.
Os dwi'n neud hwnna, dwi'n 16, 9, yeah, go on. Dwi'n mynd i switcho fe just er mwyn falle swynwr i gael 5. Amdane. Come on. Right. Boom. Boom. So, os dwi'n neud ryfelwr. Fi'n gwybod mae'r task mon ma yn mynd i bod yn ffain. 4. Oh, yeah. Silly. Please play llader. Oh! Dum. Silly. Oedd hwnna'n move rookie iawn. Oh well. Dwi ddim diwedd y byd. 10. Fi'n fan o'r canwr. Achos gall hi bod yn arf pwerus. Gawn ni weld nawr. Right, here we go. 3, 5, 5, 5, a 5. Swapio i swynwr falle. Suppose gallai. Adio mwy o tarian. Rhaid bod yn amddiffynol. Yeah, fi'n gwybod. Pai ffaini. Dwi ddim yn diwedd y byd. Switcho. Yr canwr. Nawr mae hwn yn dda. Achos yeah, da. 6. Dwi eisiau hi. Dwi angen hi i fod yn cryf. So, fwy achos dwi'n mynd am y bwci bo. Yn well I fi defnyddio rai bach. Daro. Dyna'n wastraff. Ddim yn gallu fforddio aros fyna. So beth am 5. Tarian. Nah, come on. O le mae'r tarian yna mynd i helpu fi. 6.
Ah, you bugger. Tree. A dwi'n mynd i gallu cael tree. Yes. Bod yn gall iawn yn meddwl am hwn. So bendant hi. Peti fi ddim yn gallu gweld fel moves nhw a stuff. Pity. Beth am then? 18. Bookie Bo. Dwi'n mynd am y Bookie Bo. Fi'n cofio beth. Suppose. Yeah. Actually dydyn ni Wikipedia fe i'r ochr. Beth yw'r actual... oh well. Here we go. 200. Edrych ar hwn. Mae'n just yn ridiculous. Mae'n cryf. Yes. Right, here we go. So 6 a 5. Oh no. Mae rhaid I fi roi rai I fyny a falle tisiog yw e. So dyma yw y sacrifice gyntaf. Sacrifice gyntaf, Emrys. O'n i'n gwybod. Oh, o tarian na'n gryf. Oh, wait a sec. Okay. Angen double. There you go. Oh, ydy yn y thing gyda het. Oh, mae hwnna kind of yn het, ydy e? Ydy hwnna'n... Oedd y reol hwnna wedi dod mewn I lle? Na. Right. Cymryd niwed. Oh, damn. Oh, mae'r reolau newid. So, gwneud 3, gwisgwyr hetiau'n cymryd 1. Gwneud 3 newid os oes gan unrhyw darian, methu. Pethau sy'n arnofio yn cymryd newid o 1 yn unig. Okay, so hetiau. Tarian. Hetiau, tarian neu arnofio. Hetiau. Tarian neu arnofio. Ysgan... Suppose. 6. Oh, come on. Well, suppose gallai wneud hwnna. A wedyn... mae ddim yn stopio popeth, though. Okay, symudiad ar gelyn. Angen 6 cyhoeddi gorchmynion. So... Dwi angen pethau
sy'n cryf iawn. Actually. Gwneud... Erbyn y byd. 6, 6, odd. Switcho i. Deg. Oh god. Beth yw'r reolau tro yma? Boneddiges Lwc yn gorffen. Peidiwch â ddefnyddio is odd. Okay. Gwneud newid os HP y gelyn llaw, gwneud double. Okay, fi rhaid fi switcho hwn then. Credu... Gwneud hwnna. Gwneud hwnna. Switcho i rhywbeth sydd ddim diwedd y byd os mae'n marw. Fel... Squid. Oh, hwnna'n y disod, dylen ni wedi skipio hwnna. Okay. So... Beth mae hi'n dweud? Gwneud 2 newid, siocio holl offer. So mae rhaid I fi gwanhau. Oh, come on. Gwanhau. Defi. Paid newid brwydwyr. Okay, siocio holl offer, ma'n o'n ffain. Ma'n o'n ffain. Okay, peidiwch defnyddio 5. 1 damage pob tro. Okay, peidiwch defnyddio 5. So I switch up. Audrey. So, peidiwch defnyddio 5. Oh god. Mae rhaid I fi defnyddio 4, 5, 6, 7, 8. Mae rhaid I fi gwanhau thing hi. Eilrif. Minus 10 though yn mynd I bod yn horrible I fi. Suppose gallai just wneud hwnna yn gorffen. Fi ond yn mynd I cael minus 6 fan hyn. Probably should have done ni just wedi cymryd yr hit. Right, here we go. So... Si ddim darllen y thing o fi. Idiot! Right, paid newid brwydwyr. Silly boy. Oh, mae dy fe tarian. Oes e? Wait a sec. Gwneud 2 niwed.
Boneddiges Lwc, peidiwch â defnyddio offer sydd gyda symbol. Dwi gyda offer? Ie, mae hwnna gyda offer. So, mae cael tarian, switcho i Bwci Bo. Mae rhaid ni gyd gyda blimin tarians. Tro nes y llosgi dis I gyd. Okay. Well. Damn. Hwnna'n boenus. Pedwar. I cymryd y hit. A nawr... Na? Shwmai Kieran. Sorry am heddiw sesiynau cyn. Oedd mae Diego'n cael ei potty trainer. Boneddiges Lwc yn gychwyn peidiwch ddefnyddio 3 neu llai. Y cosb am herio Boneddiges Lwc yw tro nesaf cael 99 melltith. Oh my god. Fi ddim yn hoffi hwnna o gwbl. Fi'n teimlo mae rhaid I fi gwanhau. Mae 99 melltith. It's just ridiculous though. Okay, beth arall sydd â fi? Bwci Bo. Oh. God. Yeah. So, dyma yw final boss Kieran. Fi ddim yn gwybod. Rhaid symud I arga. Gwneud niwed o 20 llosgi holl dis. Right. So, dwi bendant angen hyn. Actually, gwanhau 2. Good. Drysu. Switch on nawr I rhywbeth dwi'n... Ooh, ydw I? Rhaid I fi aberthu rhywbeth a fi'n credu y dyn gwiael bydd e. So, gwella iechyd o'r 12 llosgi 2 dis. Oh my god, mae hwn yn intense. Ie, mae fe mas. Da iawn, cymryd un am y tîm. Un am y tîm! Bada bim, bada boom. Right, amser nawr. Mae canwr I roi bach am ddiffyn I ni. A switcho I rhywbeth dwi ddim yn bothered am. Bwci Bo. Beth yw symudiad? Gwneud niwed o 30 peri 99 melltithion. So yeah, mae hwnna'n mynd I lladd hwnna, so sorry boy. Just dyma sut mae fe'n gweithio mas, yn anffodus. Mae rhaid I rhywun cymryd y poen.
Y bownd o digwydd. Okay. Right, here we go. Come on nawr. 28. Mae hwn o fewn gafal pawb. Right? So, 4. Yn i roi 3. Beth yw'r symud? 24. So, gwneud niwed o 25. So, basically, mae hwnna'n mynd i cymryd mas... Okay. Gael fi fel. So, mae 12... Am amser am hydrate day, Emrys. Mae hwn yn really intense. 12. Os fi'n switcho, though. Mae rhan o fi'n meddwl bydden ni well off cymryd can o'r mas a cymryd fy siawnsys gyda'r person nesaf. 12, 20. A 3 ar ôl. Falle bod hyn yn risky iawn. 5. Beth os then? I switcho i'r swynwr sy'n neud 5 o niwed. Right? Oh my god. Right. So... diwedd tro. Okay, mae fe mas. Wedi fwrw allan. Here we go. Emrys. Mae wedi... Curo'n. Yes! Yes! Na, amhosib. Yes! Come on! Oh, no. Ac anhygoel. Yes! Woo! Ti wedi ffeindio ni. Gwnes ti fe ac wedi dod ar minions gyda ti. Gwnes ti ddim roi'r gorau iddi, dwi mor hapus i dy weld i. Aros, confetti? Beth sy'n digwydd? Pam ydy'r goleuadau yn onfflachio? Achos nes ti ennill a Silly Billy, gwnes ti wrthod gadael eich ffrindiau. Gwnes ti roi eich gwahaniaethau gyda'r minions i'r ochr, a nes ti roi fyny eich dymuniadau bydol i fy nghiro. A ti ddim yn grac, second form. Oh, good. O fy nghariad, na, wrth gwrs ddim. Ti wedi gwneud yn wych. Waw, pryd oedd y tro diwethaf i ni gael buddugoliaeth go iawn yn fyw. Fy annwyl cellweiriwr, all ti fynd i nôl y cofnodion? Na, dwi ddim yn eich minion ragor. Does gen ni ddim unrhyw gofnodion ta beth. O, wyt ti'n siŵr? Octopus Pink bachain, ewch i weld os gallu ti ffeindio unrhyw gofnodion. Dwi wedi bod yn aros mor hir i rhywun ennill y gêm bydde ti ddim yn credu. Amen i hwnna. Dwi'n teimlo bydd e wedi digwydd yn gynt os nad oedd ti wedi gwneud y gêm mor anodd a heb dwyllo. Ond wedyn beth fydd wedi digwydd i siwrne o hunan sylweddoliad. Nawr, pawb i baratoi ar gyfer llun. Hyfryd! Am fwndwl o frwydrwyr bach godidog. Der ymlaen, un arall, dwi eisiau rhywbeth i gofio ti pan ti wedi mynd. Pryd ni wedi mynd? Felly, ni'n rhydd i fynd, ni i gyd. Wrth gwrs, ond dwi ddim yn cael fod yn gryf iawn? Na. A dwi ddim yn cael fy nilynwyr? Na, dy wobr yw hunan wybodaeth fy nghariad. Oedden ni'n meddwl fy mod wedi trafod hyn. Hefyd, dwi fethu helpu ond sylweddoli fy mod dal yn ddys enfawr sy'n siarad. Ie, a oes yna rhyw fath o broblem? Nawr, un wen fawr, dweud caws. Yay! OK, edrych, gallai ymdopi gyda gorfod cysgu,
A dwi wedi dod yn gyfarwydd gyda'r peth dis yma, ond beth am y minions? Ydyn nhw'n ryddi fynd hefyd? Ie, byddwn ni byth wedi gwneud e allan hebddyn nhw. Yn onest fy ngariad on, maen nhw i gyd wedi setlo'n iawn yma. Falle bod nhw'n cwyno chydig, ond mae gyda nhw teuluoedd a gerddi llysiau a phopeth. Nid dyna'r pwynt, wnaethon nhw ymladd gyda ni, ac enillon nhw. Dwi'n tybio ti'n iawn, roedden nhw'n ddewr iawn. Na i ddweud wrth ti beth, gallen nhw adael os maen nhw wir eisiau. Ac os nad ydyn nhw, byddai'n gweld os yw'r bocs awgrymiadau gweithwyr yn agor. Felly byddai'n cynyddu gwyliau blynyddol pawb. Pa wyliau blynyddol? O ddim byd fy nghariad, byddai'n cynyddu o ddim byd. Byddai'n cynyddu o ddim byd. Arglwydd, gall ti jyst mwynhau eich confetti? Dwi'n tybio bod e'n confetti da iawn. Gad ni roi gwên fawr olaf a meddwl am y gwersi ni wedi dysgu wrth ffrwydro mor wrol trwy'r dwnswn. Mewn rai achosion, wnaethon ni ymladd ochr wrth ochr, a falle mewn achosion eraill, ymladdon ni mewn gwrthwynebiad drigionus. Ond y peth pwysig yw, gwnaethon ni fe gyda'n gilydd. Fy nisgedwyr bach gwerthfawr. Fy enillwyr fyw go iawn. Mae wedi bod gymaint o bleser cael ti yma. Please, gollwng heibio unrhyw amser. Dwi'n addo'n llwyr i adael ti fynd eto. Nawr, wnaethon ni wneud unrhyw glodrester? Cool. Adriana Figueora, mae hi gyda YouTube, Twitch account. Ti allu gwrando ar hi ar Twitch. Byddai'n random clywed hi'n siarad a ddi'n synio fel un o'r cymeriadau y llais. Profi beta. Eitha cool. Almaeneg, Sbaeneg, Ffrenig, Gwyddeleg, Coreeg, Siapaneeg. Tsieineeg syml. Dyma ni. Wy. Fi'n chwilen rhino. Waw. Fi'n gallu edrych ymlaen at 2021 nawr yn gwybod fy mod i wedi gorffen hwn. Dwi'n hoffi Adriana, mae hi mewn perthynas gyda Jules Conroy, guitarist sy'n gwneud covers o caneuon gemau. Mae hwnna'n cool. Fi'n hoffi sut mae hwnna di... dyna ni. Well. Definitely angen clipio hwnna, Emrys. Definite. Fi'n mor hapus nawr. Oedd hwnna fel un o'r things yna. O'n i gyda fel... O'n i'n cyffroes i gorffen, ond o'n i hefyd, fi'n gwybod, dawnsio. Ond o'n i ddim yn gwybod, achos mae'n gêm eitha anodd, os chi'n anlwcus hefyd gyda'r dais a'r symudiadau a'r gelynion, chi'n gallu, fi wedi cael lot o runs really anodd, galed, a oedd e'n neis i gorffen hwnna ar rai. A beth yw e? Dydd 29 heddiw. So, blwyddyn newydd yn edrych yn dda nawr. Oedd cwpl o bethau sylweddolais i fi angen danfon i Terry. Oedd un bit, oedd yn dweud brwdrwr, a brwdrwr yn lle brwydrwr olaf. So fi'n mynd i roi hwnna yn Excel sheet. Hwnna'n eitha cool hefyd. Ti'n gallu just danfon e Excel sheet updated, a bydd e'n roi yn yr update nesaf. So, oedd un bit hefyd, lle oedd e'n dweud lleihau iechyd gan un, a dyle fe bod lleihau i un. Chwarae Tony Hawk's eto. Gallai chwarae Tony Hawk's now. Wel, dyna ni. So,
Mae just yn relief, really. Oedd un arall hefyd, Gaeaf Gwyntoedd, lle oedd e'n dweud dw, so fi di cywiro nhw, fi di danfon nes, so fi'n gwybod pan bydd e'n neud yr update nesaf nawr, gyda bugs a stuff, bydd hwnna mewn e. Sy'n really cool. A hefyd, Emrys, os ti'n chwarae y gêm a chi'n sylweddoli ar rhywbeth sydd ddim quite yn iawn, gaf fi gwybod, achos mae dal amser, gallai update fe os chi'n credu mae rhywbeth ddim di, rhyw bug neu mae'r text ddim quite yn iawn, gaf fi gwybod. Ond beth am hwnna then? Nuts, eh? So, beth fi eisiau dangos chi'n gyflym yw... Beth yw e? Oedd na ffordd o... Mae yna un botwm sydd yn gadael chi... Oh, wait a sec. Di'n hwnna? Golygydd. Here we go. So, ti'n gallu mynd a golygu mewn i mods. Ti'n gallu rhoi mods gwahanol. Frogut. Adds a frozen yogurt enemy. Halloween special. Plastic shield. Slightly worse than wooden shield. Mae hwn yn rhywbeth ffrenig fi'n credu. Modiau newydd? Na. Llwybr modio? Na. So yeah. Os ti'n gwasgu fel tab, chi'n gallu... Mae pobl yn neud fel mods eu hunain. Beth fi wedi neud nawr fan hyn. So ma' hwnna'n cool. Fi'n deall. Right. So, fi ddim really eisiau neud unrhyw mods fan'na. Ond, be fi'n mynd i neud nawr? Falle na i neud rhywbeth yn gyflym. Just, fi'n credu... Fi'n definitely mynd i chwarae gwmpas gyda PlayStation Classic sydd â fi. Rhaid fi jyst edrych ar y thing wedi gorffen. Alright, ti'n gallu gorffen heriau. So, faint o heriau sydd ar ôl dy fi. O, eitha dipyn. Ond fi, dyna fe am fi nawr. Gêm newydd 2021. So, diolch am wylio Kieran a Emrys a unrhyw un arall sydd wedi bod yn ymuno yn y stream. Felly ti heb gorffen y gêm. Ei, Emrys, fi wedi gorffen y gêm.